guys, day norongno kogrok status ni onggai YouTube channel ni onggai norongno sing tini je jaga sing tini beranya thangnai o jaga no sing phulungnai norongno tei soyai no naidi i channel ni bising tei norok joto sai mannai nui mannai jongkha tabok Belonia division tei Belonia kureso tongo o jaga khaising bongoro thangnai bongor thangai tini sing nana rokom mandai rok tongo ni khana sing sirni nailai nai tak sung thong nai tama mana sung norok phung nai ule nok soyai nai tongdi khimi tong nai bo sini dol rok sung manlayo koi bajani satjon rok manlayo sung tini bongor thanglai nai mongkha Belonia rail station thanai road to buskang phai dong jim khlai nai si jim khlai nai nong norok phung nai tongdi te o jaga kan nok khongsa nungnai Belonia ni yoga gym center e jaga ke nangya khlai mana iro unlimited ayang suja khalai rail station thanai yang ni route ke thangjak tong yang para sunai suri khonai karam nai e siang yang thang i route sini bongo route thangnai tawo sopayoko belai na haksal जों थांलायनाय तिनि खाय Belonia नि रेडियो सेन्टार ओ जागा इ रोड म हाबनाय Belonia रेडियो सेन्टार सारासिमा आयां फेक्टरि रक दङ उड फेक्टरि रक दङ इरो ओ जागा खा बुफां गोबां मा रुंजाक दङ आयां नायदि आयां बुफां रुंनाय सारासिमानि इ जागा खाय ओ जागा खाय ट्रेन बाय मालति फिननाय ते हलं हलंनो o jaga tui phaiयै हलंनो फ्रेयै गुरि खायनाय o factory mo radio center asake gusu sung taibo spayoko te norok YouTube naitong nai rok please channel subscribe khlai di te comment khlai di te like di sung te o ayang kojak tia sung irut nai Belonia station te o jaga khai IT college Belonia ni mote hostel nadi sugmasang te uyang kera rat station nugui tongkha sung thai dongo nadi te waisa ayang khai ITI ni yang class khlainai o jaga khai factory ang sanai norok no holong factory o jaga khai train ba holong phaioi o jaga rongoi holong guri khlainai o factory mo sarachima tabok sung thangoi dongo sung tini no sung tini dol rok bai o Belonia division ni je lejagya tongnai sung orona sung tini no lenai o dek sung naikhangnai tei sung i channel ni bising tei norok no phunungnai norok naitongdi sung tini bo jaga thang biang tongnai sung joto i channel ni bising tei norok no phunungnai nok channel no please nok naitongdi te norok saja hunkai video share khlai di te like khlai di comment khlai di jong norok nara phunoni jong nainai buskoni salobo kaisa dol himitangka obokai station Belonia ni thangkhagjak sini dolrok soikhagjak jong khrongnoi tabok jong leroi tongkha jong bo tabok thangnai bye Tini sini Katal tang anai ni thalai tong mohori putoi dera itoi no na mohori putoi te paiton de sen norona phunai manana tiri bongor toi orona tahi samani otun o jaga khanjana manana a thodo singte bo biat potoi thogya sadi nei o jaga te kiso ha
Thor na thok gya. Uyu. Mo holong salai ba to. Sini Sion bos, tama manha. Kunung lagi kisah kunung le tamba. Tolomi bai sakongo pina mante jas tabok se fast faidurap. Mana tini emang nak khas janai? Arok manha na manjana ko gadi. Hiru pasai sari amaran tu na Rubin manjana. tongo kupur hanai mana? Kintu bising kona thorok bala khalai rumi mana ye. Ai thongfa nai tene rong ge. Mukai sini sang tini omonana nanya nih norna samani om memandainya ta. Mekhe sini hiru. Hirunis. Kisah sai khana di sini hiru. Tama 95. Fajar ida sang tini emang arah sistem position terus fajar. Bara tonglai tonga, rang pesa kerai mei ropai miawai tini mei pinat ketani ni fajar. Shari jora, shalham majora, gana no manke, alik nai kamu jadu.